Hi guys, karon nakasabot na jud ko guys unsa ning OFW no. Mauday ni ug mouli sila. Dili kay tigtingog kita nga naa sa Pilipinas makaingon tanong nga kanang unsa man ni siya nausab naman nagalot. Mao jud na akong mindset sa una guys. Ngano man ning OFW di kaayo tigchika. Kita kay jolly man kay ta. Huy, kumusta? Na, how are you? Dayon unsa naman ta na okay ra. Patay day mo day ning okay lang mo ana ra po din dili kayo magambat, dili kayo mo tingog, di kayo tubag. Karon naka-relate na ko guys kay dili day lalim na sa karon nakasabot na jud ko guys ka dili lalim mag W din. Karon ko nakasabot why nga huli ang OFW hello kaayo. Murag dili na kabalo mo ngisi, di na kabalo mo katawa. Agi dai sa ilang mga experience nga while nga naa diri kanang while sa kanang trataron sila dili maayo dayon kuan kanana ang napajoy napay mga experience or napay mga bad things nga awayon pa nato sila naa sa gawas ana ba no karon naka-relate na jud ko guys patay di dahil lalim ko OFW lahi dai ug naa na jud ka diri guys dili lalim kanang mabuol ka dili dahil lalim guys nakaingon karon ko naka-realize nga mao day ning mga OFW mouli hinay kayo hilom gusto matulog wala man day pahulay guys walay dayon mind and soul man jud guys lawas og ang imong kalag man gyud pud ay gihago kaayo karon karer iya ko oy Ginoo ko lawan lawan gihapon karon kasabot ako sa OFW ug mauli hilom na kaayo di kaayo kung mahimo magsige ka tulog makaingon ta nga usab man ni siya nagalot mo usab gyud ay ta guys kay dili agi nga nausab kay nagalot kay daghang kwarta na usab day kay sa agi sa experience nga dili lalim dili lagi day lalim diri layo ka no may lahi ra jud ug naa ta diha as in prangka lang bahala na basta kay kung kaon ko guys pero kaon tag guys mm. Di day lalim diri anday nandiri ta kangisi no kana bang wala na kay choice wala na kay mahimo kay na nakadiri kung dili mo padayon ka sakit kung kalipay mo bation laban wala kay choice di day lalim nabili na kaingon jud ko maul day ning mga OFW ug mauli murag ka nang murag na shock di tingog sige rag tutok mo lagi na body and soul jud ay ang hagko kayo lukmog jud ay ano ko sus sao na lang laban na aksan mara na sa tanang OFW dia saludo kay ko ninyo maglantaw ko karon sa mga video sa kuam OFW tulo ra kalit akong luha mo makarelate naman ko mura na